Prezidente Parlamentu Nasionál kontinua enkoraja entidade hotu aprende língua portugeza. Parlamentu Nasionál liuhusi plenária iha segunda ne'e komemora Loron Mundiál Língua Portugeza, ho tema Língua Portuguesa, uma porta para o mundo, ne'ebé mak partisipa mós husi estudante sira. Iha komemorasaun Loron Mundiál Língua Portugeza ne'e, estudante sira mós aprezenta poezia ho títulu oioin iha Parlamentu Nasionál. Nune'e Prezidente Parlamentu Nasionál, Fernanda Lay, hatete, liuhusi komemorasaun ne'e atu motiva liután timoroan aprende língua portugeza nu'udar língua ofisiál Timor-Leste nian. Claro que estas sessões são uma inspiração para os deputados, para os funcionários neste Parlamento e também para os membros do governo e os políticos, que o português não é difícil quando há vontade. Bem-haja a todos. Eu espero que essa incentivação que nós estamos a fazer tenha sua continuidade e também possam também o Ministério da Educação, seu Vice-Ministro de Assuntos Parlamentares, também marca presença nessas atividades de língua portuguesa que o Parlamento celebra hoje. Embaixadora Portugal iha Timor-Leste mós konsidera língua portugeza la'ós de'it língua ofisiál Timor-Leste nian, maibé nu'udar mós istória no identidade Timor-Leste nian. A língua portuguesa pode ser vista de muitos parâmetros, mas não pode deixar de ser vista em alguns que são fundamentais. Quanto a mim, a minha leitura em relação à língua portuguesa no espaço da CPLP é também um espaço de afirmação de alguma unidade, de algum espaço comum que estes países de língua portuguesa tiveram ao longo da sua história. Sem a história que liga estes países de língua portuguesa, não haveria língua portuguesa em Timor, não havia língua portuguesa nas Áfricas e nas Américas. Podemos moldar o futuro, mas a história é aquela que nos foi dada e, portanto, aquela que nós recebemos. Portanto, é um facto histórico que houve aqui língua portuguesa, primeiro trazida pelos missionários, mais tarde trazida pela administração portuguesa. De certa forma, também a língua portuguesa, tanto quanto eu posso interpretar, é um fator de identidade para Timor-Leste. Timor-Leste tem uma identidade muito rica, muito complexa, do ponto de vista linguístico, dos países mais complexos que eu conheço. Iha biban ne'e mós atribui prémiu ba estudante sira ne'ebé mak sai nu'udar vensedór ba poezia ne'ebé mak sira aprezenta. Ekipa kobertura, GMN.